N be so la mantaa beŋo la, siimaayaa baa, jaata kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. N be kuwo kuu to kulloo to banke, Mansa Tallaa le be londiŋ, Alamaa Ala ye n deemaa. Bii, n be a dati la miŋ na foloo, wo le mu ntolu semester ti minnu ye a loŋ ko n be ɲiŋ taama wuloo kono jaŋ. I ka a fo daameŋ Europe, tubaabuduu. N be diyaamu kaŋ, i te ɲiŋ diyaamoo la kummaa loŋ na foloo. Fo niŋ diŋolu taata i cafuta, i menta, ntolu be kotoo kuwo to, kotoŋ suufoolu balanta. Moo fiŋo ɲanta a turoo kanta la le kendeke. I ko diŋ wuluu miŋ be baraka la ka tambi ite ti, moo fiŋo ɲanta a turoo kanta la le kendeke. Because nte ka kuu je ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ. Ha! No, a maŋ ɲii few, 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 few. A maŋ ɲii. Ŋa dulaa jamaa maa, ŋa dulaa jamaa yaayi. Ŋa family kende baalu je, minnu maŋ wuluu, n si a fo minnu maŋ fili i wuluuɲaa la, aniŋ minnu ka taa i niŋ i wuluuɲaalu. Ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ i be jaŋ ne. Wolu taata daa wo daa, i si wuluu jee, i ye i diŋolu mara, i ye i diŋolu dadaa ka tambi itolu ti, woto i diŋolu dadaa ka bo itolu la. Nduŋ diŋ dadaa mu lasili fula le ti. Ite faŋo yiri suŋo, ite faŋo yiri suŋo, janniŋ i be i diŋolu dadaa la ka ke ite ti. Niŋ ite be ɲaameŋ, i ye i diŋo dadaa ka ke wo ti. A si i too diyaa, anduŋ a si i too kuyaa. Ŋa moo doolu je jaŋ, wolu diŋolu tiɲaata le. Wolu maŋ a loŋ muŋ ne mu diina ti, wolu maŋ a loŋ muŋ ne mu ntolu boŋ suŋo ti, wolu be cantiŋ cantiŋ na tubaaboolu, bari faŋ ŋa a tu wo ɲaa. Cause tubaabu kundaa le mu, i wuluuta jaŋ ne. N ka ɲiŋ family lanfuriŋolu je le, i bota naŋ Afrika, i naata jaŋ, i wuluuta jaŋ, niŋ i ye i diŋolu jiibee, i diŋolu koyita le, i finta le doroŋ. Bari tubaaboolu la koyoo niŋ i diŋolu la fiŋo, wo koyoo niŋ fiŋo koto jee, wo daajika kiliŋo dammaa bi jee, there's no differences. N naata doolu je wolu wuluuta jaŋ, i ye i diŋolu dadaa ka i tambindi i faŋo ti. I ye i karandi kuluwo la, i ye i karandi diinoo la, i ye i karandi aadoo la, i boŋ suŋo, wo le mu roots ti, i bota ɲaadii le, i naata ɲaadii le, i bota jumaalu le bala, ite taarikoo mu muŋ ne ti. Ŋa i je ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ. Maasiiboo be ɲiŋ tubaabuduu le de. Maasiibe baa kataŋo le be jaŋ. Moolu ka i diŋolu bula jaŋ, woto i ka i diŋolu wuluu jaŋ, i ka i diŋolu bula bulaŋ cancaŋ baluwo kono. Free life. N be diyaamu la wolu la foloo. Cause ŋa dulaa jamaa le je. N taata dulaa jamaa le je. Ŋa betemaalu je, ŋa fuuriŋolu je. Bari tubaabuduu government, a ye jaŋ siti le, a ye a bee bajoŋ ɲoo kaŋ ne. I ye feŋ wo feŋ wuluu jaŋ, i ko ite ye a wuluu itolu le ye. Jaŋ be wo le ɲaama ti, jaŋ diŋo ka saŋ ne, diŋo ka waafi le, diŋo ka wuluu moo le ye. I ye a loŋ Afrika, ntolu ka wuluu le, n buka wuluu moo ye. Niŋ n be wuluu la moo ye, woto n na diinoo le ye n bula pour ka wuluu moo ye, woto ŋa wuluu ɲoo ye, because ntolu le bi naa ɲoo futuu la. I ye a loŋ niŋ diinoo ye ali bula ali ka wuluu ɲoo ye, wo le mu atolu le be ɲoo futuu la. Aniŋ fanaŋ n baluuɲaalu, n taraɲaalu to Afrika, fo n si wuluu ɲoo ye, n si wuluu ɲoo kaŋ. Bari ntolu la wuluwo ɲoo ye ka wuluu ɲoo kaŋ, a halaaliyaata le. Siloolu le bi jee n ka wuluu ɲoo ye ɲaameŋ, aniŋ n bi naa ɲoo nafaa la ɲaameŋ. Bari tubaabuduu jaŋ i buka wuluu i faŋo ye. I ka wuluu mansakundaa le ye. I ka wuluu mansakundaa ye, i ka diŋolu juruma, i ka taa i diŋolu dii mansakundaa la. I lafita i diŋo dadaa la, mansa ko i te i diŋo dadaa la, i lafita a la ɲaameŋ. Faa doolu balanta wolu la ɲiŋ tubaabuduu kono jee ko mansa be n soroŋ na bari n be n diŋo dadaa la le. Fo i moo loŋ, moo doolu a maŋ ke bee ti. Moolu bi jaŋ minnu ka i diŋolu wuluu jaŋ, i ka i fayi jaŋ. I be tubaabu musoolu nooma saateelu kono. I ye a loŋ ŋa wolu kaccaalu samba naŋ ne. Bari doolu bi jaŋ, wolu ka i diŋo wuluu jaŋ ne, i si i diŋolu kuluu de, woto i ye access ɲini i diŋo bala, i ye kayitoo tambindi i diŋo ti, i ye i diŋo wuluu kaafiroolu ye, i ye i diŋolu tu kaafiroolu bulu. I diŋolu ka ke kaafiri diŋolu ti. Waati jumaa lemu duniyaa yelemata fo misilimoolu ka wuluu kaafiroolu ye? Niŋ i ko i be kaafiri musoo futuu la, i ko i ye a tuubindi. Niŋ i maŋ a tuubindi noo, ali si wuluu noo le, bari i ye diŋolu kuluu. Anduŋ ntolu la musoolu maŋ ɲaŋ na ka futuu kaafiroolu ye. Bari saayiŋ a jiibee, ntolu la kewolu le faŋolu ka futuu kaafiroolu ye, ka diŋolu soto jee, ka i diŋolu abandon jee, i ka taa. Wo le mu ɲiŋ ti ko, saayiŋ misilimoolu le ka wuluu kaafiroolu ye. Woto misilimoolu le ka kaafiroolu la population o adjust diŋolu la. Who is communicating? Or am I communicating? Wo le mu tooɲaa ti. N ka n na musoolu le muta. N ko i kana wuluu kaafiroolu ye. Kaatuŋ ko n na diinoo ye wo le fo. Saayiŋ musoolu wolu mutata le. Kewolu le saayiŋ wolu bota juloo to. Minnu faŋolu ɲanta musoolu muta la, wolu le faŋolu ka sawuŋ saayiŋ ka taa muso palaasoo to, ka kaafiri musoolu muta ka i laaɲooyaa, ka diŋolu juruma jee. I ye i koo dii i ye taa. N be wo kacaa samba la naŋ. N ka jee taki le ka ali sobindi ko n bi naa muru naŋ na wo kaŋ ne. N bi taa daameŋ to wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa n diŋolu kuluu, minnu ye a loŋ ŋa i wuluu ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ. Diŋ doolu dadaata le anduŋ i wuluuta jaŋ ne. Ite nte bota naŋ Afrika, n taata kuyaŋo le to. Ŋa daaraalu ke. Suu kono kuluwo daajikoolu, n baa niŋ n faalu ye a laa n kaŋ ne, dokoolu, ka ali dipaa la. Kuyaŋo to, karambuŋo to, suwo kono, wo kuluu kundaa saboolu ye wolu le sooɲoo kaŋ, ye a juruma ntolu kaŋ. Ntolu naata jaŋ, n ka diŋolu wuluu jaŋ, i buka kuluu. I ka taa koridaa doolu kono, i ka taa i visit jee, i la dindiŋolu maŋ kuluu hani domondiŋ. I be sele le kaŋ, i ye i la telefunoo je, i ye a taa i bulu, i ye i la telefunoo landi, i ye a bondi i bala, i ye tara siidi, i be pantaŋ pantaŋ na, i be cantiŋ cantiŋ na, i be kumboo la, ɲi, ka dulaalu disturb. I ka tara jee lunta i la, i ka malu. Ali ali diŋolu kuluu. I wuluuta tubaabu duu jaŋ, fo ite mu beeyaŋo le ti. Hee, ye a loŋ, niŋ i wuluuta jaŋ, i ko i be dindiŋo maa la, government ka a buusi i bulu le. Diŋo fanaŋ ye tara i koto. A ye tiɲaa, niŋ a taata government ye a buusi i bulu, a be tiɲaa la jee le. Saayiŋ tiɲaa jumaa le halaaliyaata ite ye? Woto ite be soŋ na tiɲaa jumaa le, ite be balaŋ na tiɲaa jumaa le la? I diŋo be i koto, i maŋ a dadaa noo, ite le maŋ kuluu. Of course, janniŋ government be a taa la i bulu ka a samba dulaa doo to because of i ka a kuluu ɲaameŋ, ite le maŋ kuluu. Niŋ i kuluuta, fali, moo le be i koto. Hadamadiŋo le be i koto, dindiŋo le mu a ti. A meremmaa ye a ŋaaji daa wo daa ka taa i laa wo le to. Yiroo meremmaa, i ye a ŋaaji daameŋ to, a ka taa i laa wo le to. Ali ali diŋolu kuluu. Luntaŋolu ka naa ali la suwo kono le. Luntaŋo ka naa i jiibee. Bari luntaŋo le mu a ti, a te diyaamu la. Because niŋ a diyaamuta, maybe niŋ a si taa waali sondomoolu niŋ miiroolu kono. Because waaliyo ka ke lasili jamaa le ti. Moolu se waali noo le, i buloolu niŋ i siŋolu niŋ i paramparamolu duŋ ɲoo la. Moolu se waali noo le, n te i visit la because n janjanta ɲaameŋ. Bari moolu se waali noo le, haketu kaari miŋ naata i jiibee, a ka malu kuwo doo la. Bari ite mu beeyaŋo le ti. Ite maŋ a je noo ko i diŋo be luntaŋo malundi kaŋ ne, woto a be luntaŋo telefunoo taa kaŋ a bulu, woto a be pantaŋ pantaŋ na dulaalu to, a be i diŋo kuluu, a dadaa muŋ ne mu tenkuŋo ti. Ali ali diŋolu kuluu, ka i dadaa muŋ ne mu tenkuŋo ti, tubaabu duu jaŋ, hani Afrika bee to. Bari tubaabu duu jaŋ masiiboo le be jaŋ. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ye a loŋ tubaabu duu lemu. Ɲiŋ dindiŋo tubaabu duu dindiŋolu lemu. I lafita ka wo taa ka i diŋolu bitaa le, woto ka tubaabu duu, i ye a taa ka a dundi moolu niŋ i diŋo teema. A bondi jee. I diŋo dadaa. I kafuta tubaabu kundaa doolu kono. I kafuta tubaabu kundaa doolu la faamililu kono. Niŋ i futata, dindiŋolu buka diyaamu. I bee ka tara i baamaa daboolu le bala. I ka tu i baamaa, i ka taa i jiibee la. Waati doo i ye a fo dindiŋolu ko taa buŋ kono. Tubaaboo buka a diŋo lipa. A ka a fo a diŋo taa buŋ kono, a diŋo ka taa buŋ kono, ka taa sii jee to. I niŋ tubaaboo se kacaa le nice, nice, feŋ kete i finti i ye seyi. I ye tubaabu doolu je, wolu diŋolu le faŋolu ka naa naŋ, you know, i ye i kontoŋ, i ye tara siiriŋ i te diyaamu la. Anduŋ niŋ a ye i ɲaa jiibee rek a ka malu le. Musoo nene maŋ wo maa. I ye wo dadaa, wo keta moo ti. Ntolu yaa jaŋ ne mu. Kuu fula le be ɲiŋ tubaabu duwo kono jaŋ. I ye i diŋolu wuluu, i ye a tu tubaaboolu bulu. I ye a ke kaafiroo ti. Wo ti siifaa doo ti. Because of ite faa la uselessness. I ye i diŋo bula, a be tubaabu musoo bulu, wo ye a ke a diyaata a ye ɲaameŋ. Ali ka diŋolu wuluu jaŋ, ali ka ali diŋolu bula, tubaabu musoolu ka i kuluu a diyaata i ye ɲaameŋ. I buka taa church, i buka taa jumoo to, i daa te daara to. N bi naa kendemaalu to le, minnu ka i diŋolu samba daara. N bi naa kendemaalu to le, minnu ka i diŋolu dadaa. Ŋa doo je Italy. Ŋa musoo doo je Italy. He, wo ye a diŋo dadaa le. Billahi, wallahi, tallahi. Wo la kuwo, hani saayiŋ niŋ ŋa wo miira, a ka diŋ soto kuwo le bulandi n na tubaabu duu, niŋ a ye a tara nte nene arrêté-ta le, n ko n maŋ lafi diŋo la tubaabu duu. Niŋ ŋa wo la family je, a ka a tinna le faŋ, wo ka a tintindi nte la ko somebody no give up. Diŋo ɲiŋ i be daameŋ. N be futa la wo to le. Moolu bi jaŋ ne minnu ka i diŋolu samba daaraalu to. Daaraalu be jaŋ ne. Moolu bi jaŋ ne minnu ka i diŋolu sindi ka i karandi suwo kono. Moolu bi jaŋ ne minnu ka i diŋolu daajikoolu dadaa i be suwolu kono. Moolu bi jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i maŋ lafi ka move an any inch. I diŋolu be dadaa la, i kamalu wo kono, wo kola i te naa taa. Ŋa wo faa kiliŋ kiliŋolu je jaŋ ne. I niŋ tubaaboolu le diŋolu soto. N bi naa ntolu moofiŋ dammaŋolu to le, moofiŋ musoo, moofiŋ kewo ye diŋolu soto jaŋ. I ko i be silariŋ government ne la. N bi naa atolu to le. N be ɲiŋ diŋolu le la, minnu ye a loŋ ko i niŋ tubaaboolu le diŋolu soto. N bi naa wolu le la foloo. Ite niŋ tubaaboo ye diŋo soto. Ite kee too. I ka i diŋo bula kaafiroo bulu, miŋ ye a loŋ ko daal a buka taa church. I faŋo ye wo loŋ ne ko i la musoo buka taa church, i la tubaabu musoo. Bayibuloo buŋ kono le. Moolu dahandi. A ka wo Bayibuloo karaŋ ne. Karoo kono siiɲaa jelu a ka wo karaŋ? Muŋ na, est-ce que Bayibuloo faŋo be buŋo kono? Because German jaŋ, population of Germany, they are not interested with church. The population of Germany, the percentage, they are not interested. Niŋ 100 lom, 95% maŋ interest about the church la. They just work and earn their money, pay their bills. They live like that. Only 5% niŋ i ye i la movement o jiibee. Because jaŋ i maŋ sawar church kuwo la ko Italy be ɲaamiŋ. Niŋ Italy loŋ, one can say it because i ye Ala ɲaasilaŋo soto le. A keta ɲaa wo ɲaa, Catholic country le mu wo ti. Bari n na ɲiŋ Germany musundiŋolu, niŋ i ka diŋolu soto, n ka n diŋolu abandon jee. N ka taa, n ka duŋ duniyaa kono daameŋ diyaata moolu ye. Atolu minnu ye diŋolu soto Germany jaŋ, atolu boysolu, ali diŋolu le. Kiliŋ kiliŋolu le bi jee minnu diŋolu faŋolu ye Islam kuwo soboo soto. Kiliŋ kiliŋolu le bi jee minnu diŋolu ye lasiloo loŋ. Kiliŋ kiliŋolu le bi jee minnu ye a loŋ ko i diŋolu felenti i be dadaa kaŋ ka i ke moo ti. But the majority out of ntolu Gambianolu minnu ye diŋolu soto jaŋ, a bee ye diŋolu abandon. A buka sali, a maŋ diinoo faŋo, n ko wo buka tiɲaa, buka faa le faŋo keta kaafiroo foloo ti. Muŋ na faa keta kaafiroo ti daameŋ, a ɲanta ka tubaabu musoo faŋo ke misilimoo ti. Niŋ wo doolu la sabu n ko musoo doolu bi jee, i ye wolu ke misilimoolu ti le, i ye wolu tuubindi le, wolu maŋ saloo noo. Doolu bi jee, i ye misilimeyaa le taa, i ye musoo ɲiŋ blackmail, i be kayiti ɲinoo la, i ye musoo blackmail, i ye a niŋ misilimeyaa kuwolu ɲaami ɲoo kono. I ye a tuubindi, i ye a ke misilimoo ti. I buka a karandi misilimeyaa la. Hani kuluhuwa, Fatiha faŋo a maŋ a noo. Ka wo faŋ recite faŋo, a ye seneyaa set a daa kono, a maŋ a noo. Ite ɲanta wo karandi la, kaatuŋ ko i ye a tuubindi le. Moolu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ musoolu tuubindi. I ye konomaa jaŋ ne, i ye kayitoolu soto, i ye diŋolu abandon, i taata. Ite ye kayitoo soto ɲaameŋ, a maŋ seneyaa, i ye diŋo forcé to bondi alikiyaama, i ye a samba naŋ, i ye wo fayi. I ko Ala be buloo kosi la ite ye le. Niŋ ntolu diyaamuta i kamfa ntolu la kuwo kamma. A imagine, nte la ɲiŋ diyaamoo niŋ ite la kamfante kamma, ite niŋ Ala, jumaa le be buloo kosi la nte ye? Ala le bulu kosoo, nte be suulariŋ wo le la. Ɲiŋ juloo le ɲanta ka kuntu. Ali kana, ali ka lafi kayitoo la. Ali ka diŋolu forcé to bondi naŋ alikiyaama, ali buka i topatoo. I buka a ke misilime ti, anduŋ a bota misilimoo le bala. Wo le mu ɲiŋ ti ko ite felenti i be wuluu kaŋ kaafiroolu le ye. N na musoolu maŋ ɲaŋ na futuu la kaafiroolu ye. Bari saayiŋ n na kewolu le faŋolu ka kaafiroolu tara, i ka i konomaa, i ka diŋolu tu jee to, i ka kayitoo cika i niŋ a ka taa. Wo mu misilime diŋolu ti de, ŋa a jiki de. A bota misilimoo le bala kodi. Wo kiitiyo be tee la noo ɲaadii le? Ite buka sali, i ye diŋo bondi naŋ alikiyaama intérêt kamma, i ye kayitoo soto, i maŋ sii jee to, i ye a wudayi, i wudayita, i ye diŋo fayi, wo saayiŋ wo be kaafiriyaa la siloo kono. Kaafiri domoroo la ka wo le domo, miŋ seneyaata, a maŋ seneyaa, a maŋ wo loŋ. Miŋ a ɲanta daŋ na daameŋ, a maŋ wo loŋ. Kuluwo faŋo daaji kota na moo fii ye a kuluwo, wo te a to. Kiliŋ kiliŋolu le be siiriŋ diŋolu kunto. Because a maŋ lafi ka a diŋo fayi. Kafu wo kafu kendemaa bi jee le, tiɲaariŋo be jee. Ŋa doolu je minnu ye a loŋ ko i ka musoolu soto jaŋ ne, niŋ i be i tuubindi la, niŋ i be i futuu la, i ka i tuubindi le. Ŋa moolu soto minnu ke, bari moo jelu le ye a la musoo tuubindi, musoo miŋ maŋ Faatiya noo? Misilime too dammaa le be tubaaboo kunto. A maŋ Faatiya noo. A buka recite noo a ye seneyaa. Niŋ a kumata i ka a loŋ ko luntaŋo le mu ɲiŋ ti. Anduŋ i ko i ye a tuubindi le kabiriŋ 3 years ago. I ye moo miŋ tuubindi kabiriŋ 3 years ago, how many months le tambita? A maŋ Faatiya noo, a maŋ saloo noo, salijii mutoo faŋo niŋ i ye a je i ka a loŋ ko luntaŋo le mu ɲiŋ ti hani kabii. A maŋ kuwolu nunkundi. Ka moo tuubindi ka a ke misilimoo ti. Wo te too diyaa la, wo dammaa nteŋ de. I ye moo tuubindi i ye a ke misilimoo ti. A buka sali. I ye moo tuubindi i ye a ke misilimoo ti. A maŋ feŋ noo Kuraanoo to. Hani ka saloo wulindi fo ka a soroŋ, a maŋ a noo. I ka wasu wala, ntelu ŋa n na musoolu tuubindi le, ŋa a tuubindi le. N maŋ balaŋ, i ye a tuubindi le. Bari after tuuboo koolaa, muŋ ne ɲanta a ke la misilimoo ti? A jamaa baalu bi jee, wolu la musoolu maŋ ke misilimoo faŋo ti. Doolu be jee, i maŋ interest misilimeyaa la. Janko i ye kayitoo soto i taa, i ye i diŋolu fayi jee. Hani kabii a niŋ a diŋo buka ɲoo je. A ka taa le kari saba a niŋ a diŋo buka ɲoo je doolu. Doolu ka taa le kari fula i niŋ i diŋolu buka ɲoo je. Doolu bi jee i niŋ i diŋolu buka ɲoo je sanjoo. Doolu bi jee i la musoolu faŋolu nene maŋ naki misilimeyaa bala. A be intérêt le nooma. Saayiŋ minnu ye i diŋolu tuubindi, musoolu tuubindi. I ye i la musoo tuubindi. Kiliŋ kiliŋolu le bi jee, niŋ musoo tuubita, niŋ i ye a muluŋo je, i ka tuuboo ɲiŋ muta le tap. Tubaabu musoo, niŋ i ye a tuubindi, i ka naa moolu le diyaamu, ŋa n na tubaabu musoo tuubindi le de. Tubaabu musoo bala jaatoo jiibee, niŋ a tuubita i ka a loŋ ko tuuboo ye a muta le. Niŋ a tuubita i ka a loŋ ko ɲiŋ be misilimeyaa kono le. Because a muluŋo to, i ka a je jee le, a la muuroo to, i ka a je jee le. Because a te tuubi la, i ye a bula bulancancandiŋ komiŋ a la European life niŋ a la kaafiriyaa life be ɲaameŋ. A ye duŋ naŋ misilimeyaa kono, the same life dress le be a bulu. Hani, tubaabu musoo niŋ a yelemata, a ka siloo doo taa, hani a maŋ i muura, i ka soboo soto le ko ɲiŋ, a be nakiriŋ dulaa le to. Because a la contentolu, i ka ke siifaalu le ti, i ka a la contentolu on social media, i ka reactiono je jee le. Kiliŋ, fulanjaŋo, i ka a muluŋo je le, i ka a loŋ ko kat pareeɲaa doolu bi jee, ate faŋo miŋ be a bala, i ka a loŋ ko kat ɲiŋ be a dadaa kaŋ ne. Bari muŋ noŋ, haa, ŋa a tuubindi le, ŋa a tuubindi, niŋ i ye a tuubindi duŋ, wo mu muŋ ne ti? But because of tuubindi le ka a ke misilimoo ti, ka a bondi jaŋ ka a samba naŋ jaŋ, ka a bondi jaŋ ka a samba jaŋ, wo nteŋ afeeroo ti de. Miŋ mu afeeroo ti, ka a bondi jaŋ ka a samba jaŋ, ka janna kuwolu tandi a la, a ye a muta. Moo jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko i tubaabu musoolu tuubindi? I ye a samba daameŋ to misilimeyaa kono, a ye jee muta le baŋ? Feŋ ti jee i ye a karandi miŋ na, a be lanfuriŋ kuwo bee to. I ka tubaabu musoo doolu je ka a fo ko ite nte tuubi la, bari ite you are a pretender. Moo jelu le bi jaŋ miŋ ye a loŋ ko i la tubaabu musoolu ko ite you are a pretender? Ite nte tuubindi la, bari i buka sali. Anduŋ niŋ i ye tuubindi, niŋ i ye n na tuuboo muta, itolu le ka misilimeyaa rasi ka tambi ntolu ti. Fo labaŋ miŋ ye tuubindi faŋo, i niŋ a ka sonka ka taa, i ka a dooyaa ka a tandi a la ko ite nte tuubindi la, bari ite mu pretender le ti. I ye wo fo moo jelu le ye? Moolu ka naa naŋ, i ka biti misilimeyaa kuloo koto, i ka finti ka taa i faŋ tiitarindi wo la, haa, n na musoo mu misilimoo le ti, ŋa a tuubindi le. A maŋ saloo noo. A buka kuloo karaŋ kuu, a tuubindi waatoo niŋ saayiŋ teema, a ye muŋ ne karaŋ noo? Muŋ ne ka seneyaa noo? Muŋ ne be beteyaariŋ noo? A pareeɲaalu, niŋ i maŋ i siifaa hani saayiŋ the same thing noŋ. A buka salijiyo faŋo muta noo. Ka loo faŋ ka saloo wulindi is a problem. How many years kabiriŋ i ye a tuubindi aniŋ saayiŋ teema? Huh? How many years? Ali naa ali diŋolu soto wo to, wo diŋolu ka baa lasiloo nooma, faa lasiloo i maŋ dali a la. Anduŋ ite niŋ ate le kafuta le wo diŋo wuluu. Imagine, diŋo felenti a naata, a ka baa lasiloo nooma. Faa be muŋ ne la, faa ka baa lasiloo nooma. I ye a loŋ somebody wuluuta jaŋ ne, i wuluuta jaŋ ne, wo le ye a saabu. N te kuu noo la jee, n te kuu noo la jee. I te kuu noo la jee. I ye finti wo buŋ kono, i niŋ a ye split faŋ, wo le ye i fisiyaa faŋ, because a keta ɲaa wo ɲaa, niŋ i niŋ a split ta, wo le mu ti ko dindiŋo be i koto, i maŋ a dadaa noo, niŋ i bota jee, i maŋ a dadaa noo, a bee mu kiliŋ ne ti. But the greatest opportunity, i niŋ a be ɲoo koto. I maŋ a dalindi noo, ka a dadaa, ka a ke moo ti miŋ ye respect soto. I maŋ a dadaa noo, pour ka a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko daal a ye keebaa ɲaa loŋ. I maŋ a dadaa noo, ka a niŋ European concept fara ɲoo teema. Ka a je ko i maŋ bo naŋ plain white, mix le wuluu. So, i baamaa be a la part play kaŋ, m be n na part play la. Bari i ka a je komiŋ ko it's a government. Doolu be jee, diŋ topatoo i maŋ a noo. Bari i be i faŋ ke la ko dindiŋo le la kuwo sindi jee. Wo ye a tara a maŋ haaɲi ka taa ka buŋo le rent. A maŋ soŋ ka taa ka a fansuŋ buŋo taa ka sii wo kono. Haketu, muŋ ne mu, jaamaŋ na koleyaa, niŋ m bota musoo kooma jaŋ, m be bataa la le. I ye wo diŋo le use, i ko ite be sii la jee le. Because diŋ kuwo le ye ite sindi jaŋ. N ko, i maŋ i fansuŋ rentaloo le taa noo, because muŋ no, kewolu bee maŋ ke kurutu dunnaa ti. I taata biti wo story ɲiŋ ne kooma, bari i maŋ haaɲi ka finti buŋ kono. Because niŋ i be wo buŋ kono, ite ye diŋ kuluwo noo, i ye diŋo wuluu, i maŋ faa la, i lafita a la, i lafita a dadaa la, walla wo buŋo la kuwo nteŋ. I te wo use la. I be a fo la ko ɲiŋ diŋo la kuwo le n sindi jaŋ. Anduŋ wo dindiŋo, i be a topatoo la a ye ke ite ti. Bari i be jee, i maŋ dindiŋo topatoo noo, i useless ta, i lanfuta, misilimeyaa faŋo buka sunka i bala. I keta moo fiŋolu ti, i wuluuta misilimeyaa kono doroŋ. Bari misilimeyaa bee janjanta le, n ko ite te wo muŋ na to, i buka a miira, a te le feŋ ti. I niŋ tubaaboo ye naa, ali diŋo soto. Wo dindiŋo be wo buŋ kono jee to, ite be wo buŋ kono jee to. I maŋ dindiŋo topatoo noo, i ka naa wo sembendi komi haa, i ye a loŋ, m maŋ lafi ka jamfa n diŋo la. I maŋ i fansuŋ buŋo le taa noo. Wo le saabu i be bitiriŋ musoo kooma jee. Because niŋ a ye a tara fansuŋ buŋo la kuwo te ite la kuwo to, komi ka i fansuŋ buŋo taa, niŋ wo le koleyaa maŋ tara i batu kaŋ siloo kaŋ, i ko i be wo dindiŋo use la, komi m maŋ lafi ka jamfa n na dindiŋo la. A maŋ ke wo ti. A maŋ ke wo ti de, i maŋ haaɲi ka i fansuŋ buŋo le taa. Because niŋ wo lemu, i be wo buŋ kono jee le, dindiŋo niŋ a ye a tara wo la kuwo le ye i sindi jee, wo dindiŋo te tiɲaa la tenteŋ. Bari a be jee a maŋ kuluu, a maŋ daajika. Wo maloo be ali faa la wo dulaa to, niŋ moo wo moo naata ali visiti, ka ali diŋolu tara, i be tiɲaariŋ ali la buŋolu kono. Faa le faa faŋo be jee. Wo faa bota mutoo la Afrika. Koridaa jumaa, koridaa kende baa. Anduŋ a ka a lasiloo aniŋ wo le taata tubaabuduu. I ye diŋolu wuluu, i diŋo be tiɲaa kaŋ. Be pare i be wo to, i maŋ i diŋo dadaa noo, i diŋo be tiɲaariŋ, ite faŋo be tiɲaariŋ, a baamaa be tiɲaariŋ. I maŋ haaɲi ka taa i fansuŋ buŋo taa dulaa doo to ka locate. I be bitiriŋ musoolu kooma jee, i lafita ka wo use ko haa, n diŋo le n sindi jaŋ. I diŋo maŋ i sindi jee. Wo le ye a saabu muŋ ne maŋ a je niŋ tubaabuduu kono jaŋ ŋa n diŋolu abandon. M bi taa la dulaalu to, m maŋ i keeyaa. Niŋ m be diyaamu la faŋ, karoo kono siiɲaa kiliŋ, lookuŋ kono siiɲaa kiliŋ, woto kari fula doolu buka i diŋolu moyi, saba doolu buka i moyi. One year doolu buka i diŋolu moyi. Doolu faŋolu bi jee, diŋolu niŋ i baamaa teemoo kuntuta le, a bee taata diboo to. Ali buka ali diŋolu topatoo. A maŋ misilimeyaa loŋ, a maŋ traditiono loŋ, a maŋ ite faŋo la siloo loŋ, i la profileo faŋo te feŋ fo noo la wo to. Hani i mama, i diŋo faŋo a maŋ a loŋ. I mama, i baamaa. A mama faŋo, dindiŋo baamaa, dindiŋo mama, ite faŋo, ite kendiŋo, i baamaa, i diŋo maŋ wo loŋ, i diŋo niŋ a manta le. Kiliŋ kiliŋolu le bi jaŋ. Bari tooɲaa wo ka duŋ ne de. I ye feŋ wo feŋ moyi jaŋ, niŋ a be i soŋo to, i be a moyi la le. I baamaa miŋ be suwo kono, i faamaa miŋ be suwo kono, a la suu kononkoolu, i niŋ i diŋo maŋ connectiono soto baake. Maybe fo i la sister de, bari wolu le mu dindiŋolu ti n na ɲiŋ generation, ntolu niŋ itelu le be generation kiliŋ, wolu le si struggle faŋ ka i diŋo kontoŋ, woto ka a la musoo kontoŋ. Bari doolu diŋolu bi jee, i be ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ, i niŋ i la Africa family connection te i teema. Dindiŋo be faɲaŋ faɲandiŋ dulaalu to taariŋ ke. Ite ye kayitoo soto. I ye a soto ɲaadii le? I be kayiti kuwo to. I diŋo naata, i maŋ a tekkeyaa. I ye a jindi kaafiroolu kono, kaafiroolu ye a ke i diŋolu ti. I ye a yelemandi a diyaata i ye ɲaameŋ. Ka ke ɲiŋ free thinkerlu ti, ka ke ɲiŋ gay supporterlu ti, ka ke ɲiŋ góor jigéenoolu ti jana, aniŋ ɲiŋ fenke fenkoolu jana, musu niŋ musu, wolu te wo muta la caakaŋ kuu ti, masiiba kuwo ti. Ɲiŋ ye a yitandi n taata dulaalu to. N dunta Italy. N na family jamaa je. Ndeysaan. N na Bresciankoo, m be a kontoŋ na. Ha! A maŋ lafi, ŋa a jiike faŋo, a te lafi la ŋa a too fo. Bari feere te jee, ntolu fanaŋ ka baluu kendeyaa le la. Niŋ ŋa ɲiŋ je daa wo daa fo n si jayiroo duŋ wo to. N na Bresciankoo, n sondomoo be faariŋ ne puru ka i too fo. Bari i ye a loŋ ne m be miŋ, ate ye a loŋ ne ko m be ate le la. Taa Brescia. Ŋa Gambian musoo tara jee to, a bota naŋ Birikama le. Wo la kuwo buuɲaata nte ma. Wo la kuwo diyaata nte ye. Wo ye a diŋolu dada. Fo wolu dindiŋolu faŋolu ka kontaani i la dadaa la le. I bee wuluuta jaŋ ne to. I faamaa mu Italiyaŋo le ti. Moo kende baa. Wo Italian kendiŋo moo kende baa. N na Gambian baari musoo, a bota naŋ Birikama le. Wo nene maa wulu, wo wuluuɲaa feŋ maŋ talaa wo to. Wo diŋo miŋ bondi naŋ duni alikiyama ka a samba naŋ, Ala ye a harijee minnu la, a ye i dadaa le fo i beteyaata keŋ. Niŋ i futata wolu yaa, lamoŋ hani jiyo faŋo, niŋ i be i so la jiyo la faŋo, i ka ɲoyi le. Jiyo, niŋ i be jiyo dii la, i ka ɲoyi le. N ko ɲiŋ tubaabuduu kono, ŋa ɲiŋ dindiŋ siifaalu soto jaŋ ne. I le kiliŋ kiliŋolu. Billahi, fo sondomoo ka malu. Nte, wo mu kuluwo daŋo le ti. Niŋ moo ye wo ke nte, a be n sondomoo malu, because n na Gambian kayaa to, wo mu n faamaaɲolu la jamaanoo le ti. N baamaaɲolu ka ɲoyi n faamaaɲolu ye. Bari komi generationo yelemata. So, ntolu, n maŋ a miira n na musoolu be ɲoyi la ntolu ye, because ntolu la musoolu buka jiyo dii ntolu la ka yelema ntolu ye, ka jimi ntolu ye. Yala, wo ye muŋ ne tandi ite la? Wo le tiɲaa naata saayiŋ. Ite la musoo, bii musoolu i ka i futuu le, i ka jiyo dii i la, ka cancara. Est-ce que faŋo n na musoolu ka jiyo dii n na ŋa miŋ? Est-ce que i ka a dii n na? Fo niŋ jiyo sutiyaata i bala de, i ye a pass naŋ. Woto a be jonko, a be saaloo to, a ɲanta naa la naŋ. Woto i be saaloo to, a ɲanta naa la, i ka a ko m maakoyi naŋ jiyo la, jiyo be i ye naŋ. Fo niŋ wo de. Bari ntolu la musoolu, samba dii jeebu la. N taata ɲiŋ Italy kono. Bari musu kende baa, Birikamankoo. Bari niŋ n maŋ too fo a te diyaa la ɲiŋ. Mama. Mama ye a diŋolu dadaa. Mama ye a diŋolu dadaa. Ala be wo joo la le faŋ diŋ dadaa kuwo to. Billahi wala tallahi. Ko moo wuluu, i ye a kuluu, i ye a ke moo ti. Wo diŋolu keta moo ti le. Fo labaŋo fo nte faŋo sondomoo ka malu. Niŋ ŋa miira mama la, nte buka sila diŋ soto la tubaabuduu kono jaŋ. Nte mu moo silariŋo le ti ka diŋo soto jaŋ, a kana tiɲa n bulu. Bari niŋ ŋa miira mama la, a ka bula n kono le puru ŋa a ɲininkaa, i ye ɲinnu ke ɲaadii le fo i ye i dadaa. Kee kende baa kataŋo be a bulu. Diŋ kende baa kataŋolu be a bulu. Ate faŋo daajikoo be jee. Ala ye wo so le. Nte maŋ a loŋ wo manketa muŋ ne la duniyaa kono, bari Ala ye wo so le. N bota jee n taata dulaa doolu to. Ŋa Denmark visit, ŋa Belgium visit, ŋa Netherlands taa, n naata naŋ jaŋ, n dunta Switzerland, n naata naŋ jaŋ, n dunta dinka jamaalu kono Germany. Fo n na moolu de, Siŋaate kundankoolu. Bari n ka tiiɲaŋ wo le to. N na Bilali Siŋaate ɲolu. Baaba bi jee. Sambu Siŋaate. A be jee. Niŋ i keta Ala ye, moolu be ke la i ye le. Anduŋ niŋ i keta Ala ye, Ala be ke la i ye le. Wo le mu Siŋaate ti, Sambu Siŋaate, A be Hamburg jaŋ, aniŋ Mama miŋ be Italy. Ŋa wolu le je. The rest, wo dindiŋolu, i ka i la telefonoo plug le, i ye i la telefonoo joloŋ, i ye a tayi. I ye doolu je, wolu be pantiŋ pantiŋ na saaloolu kono, i be wuuri la. Hani telefonoo to, luntaŋo ye telephone call receive, i si dindiŋolu je i be wucu waca la, ka i la call disturb. I ka tara laariŋ ne faŋo, dindiŋolu ka naa i ke kuniŋ. Ali ali diŋolu kuluu, niŋ luntaŋolu naata naŋ ali yaa, i be laariŋ, ali ye a try, ali dindiŋolu muta, i ka luntaŋolu kuniŋ somondaa. Sambu Siŋaate a be jaŋ. Bilali. Nene denkiloo bondi Bilali Siŋaate. Ala maŋ i fondi i kantalaalu la. Because a baamaa niŋ a faamaa. Bii nte ɲiŋ German kono jaŋ ŋa n faŋ karafa itolu le la. Muŋ na moo ye a faŋ karafa minnu la, ite a loŋ ko ɲaaboo le be wo la kuwo to. Niŋ i keta Ala ye, Ala ka ke i ye le. Hani i be siinoo la, Ala si i diŋolu kanta, niŋ i wulita, i naa i continuer. I si i diŋolu kanta, siinoo i muta, i ye i laa Ala ye loo i kunto. Ŋa ɲiŋ family fuloolu je wo le ɲaama. Bari luntaŋo si naa ali yaa, ali diŋolu be jee, ali te i topatoo la. Dindiŋo ye kama luwo kono, niŋ luntaŋo be siinoo la, dindiŋolu ka a kuniŋ. Niŋ a be telefon diyaamoo la, dindiŋolu ye a batandi. Niŋ a ye telefonoo plug, dindiŋolu ye a wutu. Niŋ a be i bulu, dindiŋolu ye kumboo. Ali maŋ ali diŋolu discipline. Ali be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, ali buka ali diŋolu discipline. Bari i ye a loŋ niŋ i maŋ kuluu, i te kuluwo nafaa loŋ na. Of course, ɲiŋ ka dati suwo le kono. Niŋ i maŋ kuluu, i buka kuluwo nafaa loŋ. Niŋ i taata tubaabu duu, i ka a bee ke ɲiŋ kuu fuuriŋ kelu le ti, kuu fuuriŋ wuluwo doroŋ, i ka a ke wo le ti, diŋ fuuriŋ wuluwo doroŋ. I ka a ke wo le ti. I be tubaabu duu jaŋ. Jaŋ be tenkundiŋ ko doliŋ fayi la. Niŋ suwo kono la, n taata dundugal la, n be naakoo le to, n be faroo le to, haa, bii kay, n be busy, n maŋ kendeyaa baake, feŋke, aha. I be tubaabu duu jaŋ. Niŋ doolu bi jee lazy ta le. Fo labaŋo, i ka a fo ko, i ye a loŋ tubaabu duu stress wala i buka dindiŋolu topatoo noo, i ye diŋo le wuluu, i maŋ a luwaasi naŋ. I diŋo le mu. Muŋ na stress bi jee, i niŋ feŋolu minnu ka i laa buŋ kiliŋ, i te wolu topatoo noo la. I te wolu topatoo noo la. Haa? Ali ali diŋolu wuluu, ali ye kuluu. Ali ye kuluu. Ɲiŋ tubaabu duu kono jee, i futata family koridaa doolu la. Ali buka ali diŋolu topatoo. Luntaŋo niŋ a naata ka ali embarrass. Luntaŋo ɲaatiliŋo la. Wo fanaŋ be jolo. I ye a loŋ dindiŋolu lem, dindiŋolu lem. Ite fo i maŋ kuluu, my brother. Fo atolu maŋ kuluu. Fo ite maŋ a loŋ ko, i be wo smile miŋ na, a be kamfaariŋ ne. Wo niŋ wo taarikoo ka taa le ko ite i maŋ i diŋolu kuluu, because ite le maŋ kuluu. Ali n kana ɲiŋ tubaabu duu use, n ka a fo n be excuse ɲini la kuwo la. Haa, i ye a loŋ tubaabu duu le be wo ɲaama. Doolu bi jee ka biti wo le kooma. Haa, n maŋ lafi government ye n diŋo buusi n bulu. Woto a fo luntaŋolu kana naa i visit, ite ye taa luntaŋolu visit. Because wo mu ite la suturoo lakatoo le ti. Foloo foloo moolu ka naa ite yaa, ite buka taa moolu yaa. Bari moolu la naa ite yaa, i ka kulloo doo tara jee to, wo mu ite suturoo lakatiraŋo le ti. Because muŋ na, i diŋolu dammaa dammaa, i maŋ i dadaa, i maŋ i dandulaalu tandi i la. I tuloolu muta. I sindi dulaa kiliŋ. Dindiŋo, dindiŋ maa le, i ka a silandi, i ye a dalindi wo siloo la. Hani i buloo maŋ a maa, tubaaboolu bi jaŋ ne ka i diŋolu topatoo. Tubaaboolu bi jaŋ ne ka i diŋolu dadaa. Tubaaboo miŋ maŋ Ala loŋ, a maŋ aada soto. Because ɲiŋ la aadoo, m buka a muta aada ti. Moo fiŋo, a buka sii noo wandiyaa. Moo fiŋo, niŋ a maŋ see a yaa, a ka fitii le. Ntolu minnu be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, fo niŋ ntolu, niŋ n seeta Afrika le, n firiita. N se sii jaŋ ko ɲaadii, n se sii jaŋ ko sita maani. N be sii la jaŋ ne a diyaata n ɲe ɲaa wo ɲaa, bari niŋ n maŋ see n buka kontaani. Bari tubaaboo taata daa wo daa a ka live wo to le. Tubaaboo taata daa wo daa a ka live jee le. Wolu maŋ Ala loŋ. Wolu maŋ aada soto. Hani i ye aadoo soto, wolu la aadoo niŋ ntolu la aadoo te laa noo la. I ka naa i ka wuluu wo le jaŋ, i ka i diŋolu kii boo to, i ka a ke kuu doo ti, ite be paree ali ka diŋolu janjaŋ ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, ali ka i bori, ali ka taa wo ɲaama. I diŋolu, niŋ i ko dindiŋo, i faamaa le, n faamaa, n buka a moyi. I faamaa le, n papa, papa a taata le. Baamaa le, I don't have contact with him. Wo jamaa baa le bi jaŋ miŋ ko i maŋ kontakoo soto niŋ i diŋolu. Bari wolu taata le, n be wolu fo la le. Bari minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ i la buŋolu kono, moofiŋ kundankoolu minnu be jaŋ. Ntolu minnu ye a loŋ ko n be musoo moofiŋolu ti, tubaaboo, i keemaa moofiŋolu ti. Ntolu minnu bota naŋ Afrika, sakantuma Gambia, n naata ŋa diŋolu soto jaŋ. Ali ali diŋolu topatoo. Ali ali diŋolu topatoo. Niŋ luntaŋolu naata jee, fo i buka ali malundi. Niŋ diŋ kekanaŋolu, one can understand, wo le duniyaa loŋ ne. Bari niŋ diŋolu taata fo i kekanayaata, i ka yelema muluŋ ke le. Niŋ i yelemata, i ka siloo doo le cika. Bari dindiŋo karandi, i ye a londi misilimeyaa la. Dindiŋo karandi, i ye a londi kuluwo la. Dindiŋo karandi, i ye a londi muŋ ne mu maloo ti aniŋ malubaliyaa. I ye a fatandi kuwo doolu la. Bari ali la dindiŋolu be fata-fatariŋ ali la buŋolu kono. Niŋ moolu naata luntaŋyaa la, luntaŋo buka siinoo noo. Luntaŋo buka a la feŋolu bondi noo a la jiboolu kono ka i landi pour a ye firii. A la telefonolu bee be tara jiboolu kono. Kalipee bee tara jiboo kono. A la kalipee landi, dindiŋo ye cika. A ye taa wo kalipee kono yele. A ye kodo doolu bondi. Ali te ali diŋolu dadaa la. Because ali maŋ kuluu, wo le ye a saabu ali diŋolu maŋ dadaa. Ali taata daa wo daa, ali ye ali taarikoo tu naŋ wo to. Wo to moolu naata ali yaa, i ye kulloo tara jee. Ali diŋolu be ali embarrass la everywhere. Ali diŋolu be ali embarrass kaŋ de. Bari i ye a loŋ atolu, i ye a loŋ niŋ moo maŋ kuluu fanaŋ, a te a loŋ noo ko a diŋo be moolu malundi kaŋ ne. A diŋolu be i malundi kaŋ ne. Niŋ moo fanaŋ maŋ dadaa soto, wo le be jee di. Niŋ i ko i be diyaamu la, a damaŋ damaŋ Samba di. I ye a loŋ komiŋ tubaabuduu koleyaata le. Afrika duŋ? Tubaabuduu si koleyaa Afrika sii? Muŋ ne ye n samba naŋ jaŋ? Ŋa Mandinkoolu ko niŋ i ye totoo je santo, duuma le maŋ diyaa. Niŋ i ye totoo je santo, duuma le maŋ tara diyaariŋ. Fo nteŋ tooɲaa ti. Muŋ ne ye n samba naŋ jaŋ? Baluuɲaa ɲimmaa be jaŋ ne to. Tenkuŋo be jaŋ ne to. Ɲantoo faasaa be jaŋ ne to. I ye dindiŋo bula a faŋ suŋ ɲantoo cika dindimmaa. Ite la ɲantoo soto kamaliŋo, dindiŋo be i koto, i ye a la ɲantoo bula a bulu, dindiŋ ɲantoo aniŋ wo le keebaayaata. Ali ko ŋa n deyi wo ɲaama. N kana ɲiŋ fo, n be diyaamu la a bee la tuu. Feŋ wo feŋ naata niŋ ɲiŋ taabuloo kaŋ, n be a fo la le. Ŋa feŋ feŋ je, n be a fo la le. I maŋ a je, atolu minnu ye a loŋ ko ali diŋolu soto, ali maŋ ali diŋolu topatoo. N maŋ i too fo, nte maŋ ite loŋ. I too maŋ kuma n na ɲiŋ programoo kono. Bari i ɲaa datita wulee la. I sondomoo lafita toŋ na. Ka kamfaa, i ka muŋ ne kamfaa? I maŋ kuluu. N bi naa musoolu le fanaŋ to. Bari jaŋ futuu baŋ jamaanoo n be wo le kono. Jaŋ i ka futuu baŋ taarikoolu le siyaata baake i niŋ i diŋolu be siiriŋ. Ite m baari musoo, ite miŋ na futuwo banta. I niŋ i diŋo be siiriŋ. Aniŋ i niŋ i diŋolu be siiriŋ. I ka i diŋolu dadaa ɲaadii le? Haa? Dindiŋo be fata-fatariŋ i la buŋ kono, i buka i topatoo, i maŋ naa seneyaa wo kaŋ. Niŋ i dunta i la buŋ kono, booloolu be waaɲoolu to, i maŋ kuu, i maŋ senenku. Dindiŋolu la kurtoolu niŋ i la samatoolu be fantaŋ-fantaŋ jaŋ ne. Dindiŋolu doolu be domoroo faca-faca la buŋo kono. Dulaalu bee be fenkeriŋ. Bari social media i la time bee tiɲaa. Social media to duŋ, i be wo le to, i la buŋ kono, i maŋ seneyaa noo. Haa? Dindiŋolu be domoroolu la, kurtoolu be jaŋ na, samatoolu be jaŋ na, jaketoolu be fayiriŋ jaŋ na, remoteolu niŋ kayitoolu be jaŋ na, dindiŋolu feyaaraŋolu be jaŋ na, ite faŋo la feŋ nooriŋolu hene be jurumariŋ jonkoŋ kono. I la deti paanoo ɲiŋ kono jee. I be laariŋ suturoo le kono. Kee wo kee lafita i futuu la, a naata tereŋ mafinti i kaŋ tentiŋ. Wo le mu ti a ye i kaŋ kati jee wo dulaa, a ye i diŋolu samba, a ye taa i kuluu dulaa doo to. Haketu noo. Ali la futuwo le banta, ali maŋ tara seneyaariŋ ali la buŋolu kono. Ali be nooriŋ jee. Ali be leesiriŋ wo dulaa to. I maŋ dindiŋo samba naŋ, i ye a karandi muŋ ne mu boolu kuwo ti. Pour niŋ a bi taa futuu la dulaa to, i ye a loŋ ko i ye ɲiŋ dindiŋo dadaa le. Bari jaŋ, dindiŋ jelu le be jaŋ minnu maŋ boolu kuwo noo? Ŋa diŋ jelu le wuluu ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu te futuu, wo futuu silafandi te wolu bulu. Niŋ i bi taa futuwo la, i niŋ muŋ ne bi taa? Jooraŋ te wolu bulu. Boolu kuwo i maŋ a noo, tabiroo i maŋ a noo, i maŋ kuluu. Aduŋ daajikoo doo ka tara le, niŋ i niŋ i keemaa sonkata domandiŋ rek, ka a fo ko divorce me. N kaŋo diŋ na. Wo le ye a saabu futuu baŋolu siyaata, kuluwo lanfuta, a maŋ keta. Futuwo, a ka mee noo kordaalu minnu kono, a ka mee noo minnu teema, wolu le mu moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye i dalaa naŋ ne. Wolu ka hakkiloo use le. Bari muŋ ne maŋ a je, ali dindiŋolu wuluu jaŋ, ali ye i bula i la freedomoolu bulu, i taata i suufoolu, a halaki, a tiɲaata i bulu. Fo labaŋo faŋo, futuwo bataa i te a taa noo la, a muɲoo i te a taa noo la. Ali buka i dadaa. Niŋ i taata futuu wo futuu kono, i te tabiroo noo la, i te fammutoo i te a noo la, diyaamoo i te a noo la. Niŋ i niŋ i keemaa misunderstanding naata futuwo kono, futuu baŋo tariyaata i bulu. Haketu, i maŋ kuluu, i maŋ dadaa. Ala maŋ bee bo la Maamaa la, a niŋ a diŋolu. Ala maŋ bee bo la Siŋaate la, Sambu Siŋaate la. A dinkee kanawo be Dortmund maafaŋolu la. Wo po, po, po. Wo po, po. Nte niŋ moo ye a diŋo dadaa, kuwo ka diyaa n ɲe. Nte maŋ dadaa, bari moo dadaariŋo la kuwo ka diyaa nte ye baake. Nte tiɲaata le, bari moo dadaariŋo la kuwo ka diyaa miŋ ke nte ye. No, a ka diyaa nte ye baake. Ite m baari musoo, ite be ɲiŋ tubaabuduu kono jaŋ, kewo le, kewo taata. I diŋolu be i la buŋ kono. Niŋ i la friendsolu naata i visit, i ka malu le faŋo, because i maŋ i diŋolu kuluu. I maŋ i kuluu. Futuu bandiŋ jelu le be jaŋ, mbaari musu jelu le be jaŋ, single moomoolu, i diŋolu be jee. Kee wo kee naata i visit a ko a be futuu, niŋ a ye i diŋolu la reactionoo je faŋ, wo ka a discourage-ndi le. I ko ŋa naa ŋa i futuu wo ɲaama, i niŋ i la ndiŋ buruntoolu. Feŋ ti jee miŋ ɲiiɲaata, miŋ arrange-ta, kuluwo te feŋo miŋ to, ŋa naa ŋa n suura wo kono. Are you sick? Ite ɲaamaata le. Ite be tiɲaariŋ ɲaameŋ teŋ, tiɲaa be i la kuwo to fula, kiliŋ, i maŋ seneyaa fula, i diŋolu pancaŋkalanta. Musu jamaa be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, kee te wolu futuu noo la. Because i diŋolu fata fata, i maŋ dadaa. Niŋ i diŋolu dadaata, one can say it, kewo be a fo la ko, ɲiŋ mu musoo miŋ ti a soobeeyaata de, ɲiŋ ye a diŋolu dadaa le de. Ŋa a jiki faŋ, niŋ nte niŋ ɲiŋ ye a duŋ ɲoo bulu. Billaahi wallaahi tallaahi, ko niŋ a kuntuta a maŋ tafu, i mu wuluu ka jiki wolu le la. Nte diŋolu te tiɲaa la because ɲiŋ, ŋa a diŋolu tara la a ye i dadaa. Woto niŋ nte niŋ ɲiŋ kafuta ɲoo kaŋ ŋa diŋ soto, Ala ye n harijee. M maŋ a jiki a be tiɲaa la. Because a ye doolu le dadaa minnu ye a loŋ ko niŋ diŋ labaŋo naata, a ye minnu dadaa, wolu le be kafu la a kaŋ ka ɲiŋ diŋ labaŋo ɲiŋ dadaa. Moolu ka jikoo soto ka duŋ i la kuwo to. I ye naa seneyaa wo kaŋ. Bari ali la buŋolu kono, leetaroolu be fata fatariŋ dulaalu to, dindiŋolu la samatoolu be jana, doolu be kumboo la, dindiŋolu laa waati te i la. Niŋ luntaŋo naata, hani a be jinkoo la buŋ kono, a lafita siinoo la, i ye a terali buŋo miŋ kono, dindiŋolu le duŋ ye taa tara wo to. Woto dindiŋolu ka tara feeyaa la, fo luntaŋo ka tara buŋ kono, a ka kuniŋ wo dulaa to. A buka siinoo noo. Ŋa tooɲaa fo, i la jee moo buka siinoo noo. Moo jelu le naata i visit, minnu ye a loŋ ko i naata i ye a luntaŋ yaa la, i maŋ siinoo la, i la dindiŋolu la kuluubaliyaa? Ŋa tooɲaa fo. I faŋ reminding ɲiŋ na, moo jelu le naata i visit, minnu ye a loŋ ko i be laariŋ, i maŋ siinoo noo. Woto luntaŋo naata i visit, a be laariŋ, a maŋ siinoo noo, i diŋolu la kuwo le kamma. I buka i diŋolu dadaa ka moolu bo i la i ye siinoo noo. I buka diŋolu dadaa, miŋ ye a loŋ ko niŋ luntaŋo naata i be tere la, woto i ye dandulaa loŋ, woto i ye kata, i ye luntaŋo entertain. Bari wo te ite la kuwo to. I tiɲaata, i maŋ kuluu, i naata tubaabu duu jaŋ, i ka diŋolu wuluu, i ka tiɲaa wo ɲaama. I ka child right dii a la. Fo labaŋo fo, right kiliŋo faŋo, a ka moolu affect minnu naata i futuu, woto minnu naata i ɲiniŋ, woto minnu naata i visit. A musoolu be fata fata jaŋ ne niŋ diŋ buruntoolu, kewolu le, kewolu taata i la haajoo la. Saayiŋ ite miŋ na futuwo banta, i buka i diŋolu topatoo. Diŋolu topatoo, i ye i bee arrange. Diŋ wo diŋ be jee to, i ye a tandi ɲiŋ mu i kotomaa le ti. A respect. Niŋ luntaŋo naata, i ye a fo dindiŋolu ko, niŋ luntaŋolu naata, ali bee ye taa ali la buŋo kono. Laa waati ke dindiŋolu la. I karandi Kuraanoo la, i ye i karandi, i ka i salindi. I kaafirimaa be ɲiŋ tubaabu duu kono, dindiŋolu buka sali. I maŋ saloo loŋ. I kaafirimaa be ɲiŋ tubaabu duu kono, i be salteeriŋ, kee maŋ lafi i la, i be mee la ɲiŋ dulaa to le. Ali diŋolu, ali maŋ a dadaa. Waati doo la, alitolu si seneyaa, ali diŋolu maŋ dadaa. Hani i la buŋ kono seneyaata ko arijanoo, niŋ n maŋ kuluwo tara jee, n buka siinoo jee. Ite Gambian musoo, ite Kasase, ite Guinea Bissau ko, ite ye duŋ naŋ tubaabu duu jaŋ, i ye i la siloo bee konkoŋ naŋ Afrika. I kaafirimaa be siiriŋ jaŋ. I diŋolu be i bulu jaŋ, i buka i topatoo. I diŋo ye a saabu, i la futuwo juloo jamfata, hani saayiŋ i maŋ futuu noo. I diŋo ye a saabu, luntaŋolu niŋ i naata, niŋ i taata i buka soŋ ka naa. I diŋo ye a saabu, fo neeboolu faŋolu minnu be i la koridaa bala jee to, i la buŋo bala jee to, i be luwaasoo la daameŋ to, wolu ka i diŋo faŋ taarikoo soto noo. Fo ite maŋ a loŋ ko tubaaboo doolu be jee, wolu ye a loŋ ko ite diŋo maŋ kuluu, a maŋ dadaa. Because niŋ i be laariŋ suutoo, i ka i diŋo maakaŋo moyi suwo kono, buŋ kono jee. Ali maŋ dadaa noo hani kabii. Haa, Sambati, i ye a loŋ ite, n ka a je le ite maŋ kuluu. N te kuluu la. N te kuluu la. Muŋ na n be kuluu la? Niŋ a tara ŋa too le fo nuŋ, one can say i ka a fo le ko hee, i ɲanta kuluu la le. N buka too fo. I la buŋ kono miŋ bi jee, i ye wo le moyi jaŋ. I ka kamfaa wo kuwo la. I ka kamfaa wo kuwo la. Ali be mee, i ye a je le futuu bandiŋolu musoolu kono. Because jamaa jamaa kewo niŋ diŋo buka sii. Jamaa jamaa, kewo niŋ dindiŋolu buka sii. Ntolu la Gambiyankayaa to, n ka n na diŋolu bula musoolu le bulu. Wo kewo maŋ lafi ite la, a niŋ i la futuwo banta, ali la futuwo janjanta, ali bee split, ali janjanta. Ite niŋ dindiŋolu be siiriŋ, i diŋolu maŋ kuluu wo kaŋ. I ye a dii i faa la faŋ, wo le ye i fisiyaa. Because ite maŋ dadaa, i be busy internet to, ka kewolu safee, i niŋ kewolu be kacaa la suutoo, dindiŋolu buka dadaa noo. I la time wo fucking spend dindiŋolu kunto, i ye i topatoo, wo ye i fisiyaa ɲiŋ kee kensaŋolu internet. Bari i lambata le. I'm sorry, because i lambata le. So lamboo dunta i la buŋo kono le. A ye i affect le fo labaŋ faŋ. I ɲanta concentration miŋ tambi la i diŋolu kaŋ, wo te jee, lamboo ye a bee kuuraŋ. Wo le ye a saabu Ala maŋ bee tanka la musoo miŋ lambata. Lamboo masiiboo niŋ i ye wo loŋ. Musoolu ɲininkaa minnu lambata. I be duwaa la i be a fo la ko Ala ma i kana lamba. Hani niŋ i lambata a ka i diŋolu le affect. A ye i la misilimiyaa bee tiɲaa. Oh, so i ye i daa yele wo dulaa to le, i lambata. I la misilimeyaalu tiɲaata. Fo labaŋo i diŋolu faŋolu la waati te itolu la. I be biisiriŋ ke kenseŋolu nooma. Kewo miŋ diyaata i ye, wo le ka naa naŋ, a ye i landi wo to, a ye diyaa i ye, a ye taa a la haajoo la. Wo to i taa i kewolu tara. Kewolu ka a ke i ye jee. Bari saayiŋ i taata fo i ke kuwo experience. Ali be mee la wo buŋ kono jee, moo te ali futuu la. Because i diŋolu be i la opportunity bee tiɲaa kaŋ. I diŋolu fucking dadaa. Niŋ ke wo ke naata, niŋ i ɲanta kacaa noo la pour opportunity, Ala le be kuma kaŋ. I ye a loŋ waati doolu Ala ka kuwolu bee topatoo le. I ka moo soto i bala, wo mu koritewo le ti, wo le ka i la kuwolu bee tiɲaa, Ala ye miŋ topatoo i ye. Ali be siiriŋ wo dulaa to. Ali maŋ seneyaa noo. Woto hani ali seneyaata, ali diŋolu maŋ kuluu. Ali naa wuluu tubaabu duu kono jaŋ. Free life, free life. Dindiŋo topatoo. I ye a bula free life bulu. A be tiɲaariŋ wo dulaa to. Ɲiŋ tubaabu duu sansaŋ kono jaŋ, ali moolu ɲininkaa minnu ka taa i la friendsolu visit, diŋolu be minnu bulu. Moo wo moo taa dadaata, wo be a fo la ko a tooɲaa de, a ka miŋ fo wo be sotoriŋ ne. Nte duŋ taa wo, wo ye a taalu dadaa le. N na friend kari wo ye a diŋolu dadaa le. Bari moo jelu le bi jaŋ minnu ka n jiibee i diŋolu soto ɲiŋ tubaabu duu kono, i be i diŋolu dadaa? I diŋo ka luntaŋolu embarrass. I diŋo faŋo niŋ moolu naata ka i visit, ite faŋo visit, i diŋolu ka i embarrass. Luntaŋo buka i laa noo. Niŋ a ye i laa, dindiŋolu ka bundaa yele ka duŋ a kaŋ jee to. I maŋ kuluu. Wo le saabu i diŋolu maŋ kuluu. Ali buka dindiŋolu muta, luntaŋolu be laariŋ buŋ kono. Dindiŋo bundaa yele, a ye taa a ye luntaŋo kuniŋ. Woto dindiŋolu la telefonoo be laariŋ, dindiŋo ye a cakata a bulu. Woto a ye lafi ka telefonoo ɲoosaa baŋ. Woto a la kalipee le be laariŋ, dindiŋo ye taa ko a be kalipee taa la a bulu. Woto a be kooloo la, i ka a je dindiŋo ka naa ka a la kooloo distract. Woto niŋ a be tele jiibee la, dindiŋo ye remote taa, a ye tele change. Woto niŋ moolu be tele jiibee la, i ye tele change dindiŋo la kuwo kamma. Alifaa be jee a be tele jiibee la, luntaŋo be jee a be tele jiibee la. Dindiŋo ko ate lafita Mickey Mouse le la. I ye tele muta, i ye a change dindiŋo la right kamma. Ali kuluu. Ali ali diŋolu fucking dadaa. No, ali la kuwo be balafaa le to, man. I be siiriŋ wo maloo kono jee to. I falimaa bi jee, i maŋ understand ko n na ɲiŋ buŋ kono ɲanta dadaa la le. Ite maŋ wo understand. Moolu ka naa i visit, i ka faama ka naa. Ite maŋ understand ko i la keeɲolu ka faama ka naa, i be faama la le ka naa, because ite la buŋo kono, wo maloo le be jee. Jee kuluwo te wo to. Because suturoo miŋ be jee, moolu ka malu i la life la, i la life faŋo i buka malu. Bari malu kuwo le be jee, because niŋ moolu naata n ka malu le, i ka n embarrass le. Dindiŋo ye naa remote cika ko a be tele faliŋ na keebaalu ɲaa koto, i sonta wo la. Woto a ye remote cika ka miŋ diyaata a ka wo le ke. A be seli la laaraŋolu kaŋ, woto niŋ diŋolu taata ka taa moolu visit dulaalu to, i niŋ samatoolu ka seli wandi siiraŋolu kaŋ. Muŋ na i niŋ samatoolu be seli la wandi siiraŋolu kaŋ? I niŋ dindiŋo doolu bi jee, ali i fucking tu kooma. Woto i ye ka taa moolu visit, i ye a stop. Because ite diŋo naata le, i ye duŋ ntolu yaa, i ko i be i diŋo bula la ka taa waaɲoolu to, ka moolu la remoteolu fayi, ka moolu la telefonoolu taa m bulu, woto ka param param, a ye a miira ko jee maŋ a ye ti, jee te a yaa ti. Moolu ye i yaa dadaa le, niŋ ite maŋ i yaa dadaa, i si i yaa. Kana i diŋolu cika, i niŋ i ka taa wandi yaa, i ka moolu la dulaalu tiɲaa, i ka moolu embarrass wo dulaa to. Tiɲaa be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ ne waayi. Ite maŋ kuluu noo, ali maŋ dadaa noo, ali maŋ kuniŋ noo. Kuyanto taa faŋo nafaa le ite faŋo i suufoolu kono. Bari ntolu Afrika, niŋ ntolu maŋ taa kuyaŋo to, m buka kontaani. Bari wo kuyanto taa, wo tu Afrika le. N naata naŋ jaŋ. I ka moolu miŋ maŋ taa kuyaŋolu to. Fo ite maŋ taa kuyaŋo to. Oh, so i diŋo maŋ taa kuyaŋo to because government maŋ soŋ a ye taa kuyaŋo to. I ko m batu ŋa bula n diŋo la siloo nooma. Diŋo miŋ naata saayiŋ saayiŋ, wo bota naŋ alikiyaama. Waati jumaa le wo bi naa ite tara la duniyaa kono, a ka duniyaa le fo ite ye? I be diŋo ka, bari first, kuyanto taa baliyaa, n ko i ye a je le, ɲiŋ ne mu a problemoo ti. Ali ŋa taa kuyaŋo to. Bari kuyanto taa baliyaa la problemoo, ɲiŋ ne mu. I diŋo maŋ taa kuyaŋo to. Hani i ye a kuntu le, a maŋ taa kuyaŋo to. Kuyanto taa maŋ ke ko niŋ i ye a kuntu pat, wo dammaa le i taata kuyaŋo to de. Niŋ i ye a kuntu, kuu le be tara la laariŋ wo kuntoo ɲiŋ kunto. Because wo mu kuluwo le ti. I buka a kuntu wo ɲaama, i ye a tu jee wo ɲaama. Niŋ i ye a kuntu, i ye a kuntu daliili le kamma. Bari ite maŋ wo kuntoo faŋo daliiloo loŋ. Ali diŋolu be laariŋ jaŋ, i maŋ kasee. Ali diŋolu wuluu jaŋ, ali maŋ i kasee. Ŋa a samba Gambia le, n taata a dundi kuyaŋo to, wo nteŋ kasee ti. Ali moolu sutura. Ali be busy-riŋ jaŋ doroŋ everywhere. I ye a loŋ, komi nte saŋ, nte na dindiŋ maa ɲiŋ. I ye a loŋ a kuŋo le jaata. Ɲiŋ ko ŋa a fo le, a buka i moyi ɲiŋ. A buka i moyi. Haa, because i maŋ dadaa le. Niŋ i dadaata, i ye i la siloo loŋ, i ye i dadaa miŋ na, i diŋo i be a dadaa la by force. Because i la siloo la kummaayaa, i ye a loŋ ne. I ye ite dadaa siloo miŋ na, i ye a la kummaayaa loŋ ne, wo ye nafaa miŋ ke ite ye. Niŋ i ye wo loŋ, i bo dulaa, i buka ɲina a la. Bari muŋ ne i maŋ a je i diŋolu mennu wuluu, i bota ite bala, i niŋ wolu naata le. I maŋ i dadaa. I maŋ i dadaa. Wo le ye a saabu m baariŋ musu jamaa be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, ali te i la buŋolu kono jiibee. Kana, musoo niŋ i ko i be a futuu la, dintiyo le mu a ti. Kana rush ka a futuu de. Taa foloo i ye i ɲaa kalaŋ kalaŋ, taa naani ke wo to. I ɲaa loo dindiŋolu daajikoolu kaŋ. Niŋ musu useless riŋo le mu, i be a loŋ na le. I lafita ka musoo futuu. Janniŋ i be a futuu la, dintiyoo le mu a ti. I ɲaa ka si dindiŋolu read foloo. Niŋ musoo loŋ miŋ lazy ta, i be a loŋ na le. Niŋ musoo loŋ miŋ active ta, i be a loŋ na le. Bari doolu bi jee wolu ka i diŋolu le programme. Aniŋ kewolu minnu ye a loŋ ko musu kuloo le maranta wolu juwolu kono. Wolu nene buka i hakkiloo tu. Wolu le ka taa, wo le ye a sabu musoo futuu bandiŋolu be siyaa la. I maŋ i diŋo topatoo, because kewo te sii noo la ɲiŋ diŋ koloŋolu kunto. Ɲiŋ diŋ kulubaloolu, a te sii la noo i kunto. But muŋ noŋ, ali be busy-riŋ jeene kuwo le la, ali be korontoriŋ laaraŋo la kuwo la, ali be jonkomaa diyaamoo, ali niŋ telephone sex diyaamoo, ali be busy-riŋ wo doroŋ ne la, ali buka ɲoo read. Wo le ye a sabu m buka sii noo, i ko miŋ ye i loŋ wo le ka i tiɲaa noo, miŋ ye i loŋ wo le ka i samba noo. Ali buka ɲoo loŋ, jeene kuwo la korontoo le mu, jeenoo korontoo ali buka ɲoo loŋ. Wo le ye a sabu niŋ i maŋ a je futuu bandiŋolu be siyaariŋ, m buka ɲoo read, m buka ɲoo karaŋ. Feŋo miŋ ye a loŋ ko i maŋ a taamandi ɲaa noo, ite be wo wutundi la noo ɲaadii le? Haa, ŋa a meŋ miŋ ye i loŋ wo le ka i tiɲaa noo. Moo buka moo tiɲaa jaŋ i maŋ miŋ loŋ. Moo buka moo samba noo miŋ maŋ i karaŋ. Ali diŋolu be tiɲaariŋ, wo le ye a sabu m baari musoolu ali be mee la jaŋ. Ali be lamba la le fo labaŋo saayiŋ ka sadaalu bondi. Because muŋ noŋ, i diŋolu be jee i be tiɲaariŋ, labaŋo be tiɲaariŋ, second to last ko i ko jenkeŋ ɲe, first one o miŋ ɲanta dadaa la, a ye second o prevent. Wo le faŋo foloo tiɲaata. A diŋ kiliŋ kiliŋolu be jee le miŋ ye a loŋ ko mashallah, ŋa moolu je jee le miŋ ye a loŋ ko wallaahi, wolu niŋ i diŋolu lemu. Hani samba dii maŋ wolu je, a ye a diŋolu topatoo le. Anduŋ n na ɲiŋ diyaamoo, i be a taa la le i diŋolu karandaa la. Because i ye a loŋ ne n ka miŋ fo. Moo jelu le naata i visit, i diŋolu ka i embarrass. I ye a miira wo kontaanita le, a maŋ kontaan. Because a ye a loŋ ne komiŋ ko ɲiŋ buŋ kono jaŋ ɲiŋ dindiŋolu maŋ kuluu. A ka a ɲiŋo jayi i fee, a maŋ kontaan. A maŋ kontaan. Bari i falimaa be wo dulaa to, ite ye a miira komiŋ easy going man wo le mu. Ɲiŋ baari musu kari, a maŋ problème soto, a ye problème soto le. Ntolu ŋa kuluwo le loŋ, ŋa dadaa le loŋ. Ŋa dadaa le loŋ, ali ali diŋolu dadaa. Futuu bandiŋolu siyaata ɲiŋ tubaabu duu kono, i niŋ i diŋolu be siiriŋ. I niŋ i diŋolu be siiriŋ. I falimaa, i maŋ a understand ko a si ke noo, problème te nte la, n daajikoo seneyaata, nte mu musu seneŋo le ti, n ka buŋ kono bee topatoo le. Bari muŋ ne ye a sabu niŋ kewolu naata i kata? Because dindiŋ kiliŋ be jee. I maŋ a dadaa. A ka kewo la spirit bayi wo buŋ kono le. Kewo tanoo, anduŋ Gambian kewo jusoo warata le. Sakantuma bundu hatal. A maŋ lafi wo la. Ite maŋ i diŋolu dadaa, i ko i lafita futuu la Gambian kewo le. Ite wo miŋ ye a loŋ ko hani musu kenseŋo miŋ maŋ diŋo soto, wo ka fasa a la musoo bulu. Sakantuma wo naata le a ye wandi diŋolu le tara musoo doo bala a lafita miŋ futuu la. Ite ko wo be sii noo la wo kono le. I diŋolu le be a bayi la. Wo le be jee, ali ali diŋolu fucking topatoo. Ali i topatoo. I naa musoo doolu je be nooriŋ. I dunta a la buŋ kono. Boy, booloolu be nooriŋ. Kawaasoolu be jana. Samatoolu be jana. Mobile, dindiŋolu la kurtoolu niŋ i la dendikoolu. Domoroo be fata fata jana. Dining table buka waaɲoo kono sunkaŋo bee falinta. Haketu noo, because i meeta wo buŋ kono le. So wo buŋo kono la noo, ite te a loŋ na. Because i meeta jee le. Bari luŋ taŋo niŋ wo dunta naa, a ka a loŋ ko jaŋ ka sunkaŋ ne. I ye a loŋ niŋ moo dalita système miŋ na, ate buka a muta tana ti. Bari minnu dunta naŋ kutake jee, wolu ka a loŋ ko jaŋ ka sunkaŋ ne, ali la buŋo nooroo bee falinta. M maŋ balaŋ dindiŋ palaasoo le mu. Bari feŋo doolu ka toli jee, feŋo doolu ka kumu jee. Kuluubaliyaa le mu. I maŋ soŋ i kuluu la le. I maŋ i dadaa le. I karandi ka feŋo areŋ ɲaameŋ. I karandi feŋolu ka fita ɲaameŋ. Dustbinoolu fatamfansiyaa tandi la. A fo ko niŋ i pareeta domoroo la, ɲiŋ domori kaari joloŋ ɲiŋ dustbinoo kono. Niŋ i pareeta domoroo la, ɲiŋ kayiti kaari fayi ɲiŋ dustbinoo kono. Niŋ i pareeta domoroo la, palaatoo ke jaŋ. Niŋ dindiŋo loŋ miŋ ye a loŋ ko a be dooyaariŋ, siijuloo ɲini, i ye jiyo ke a kono. I ye a kufandi. Ka a tandi a la ko, ite yaa, i la kuwo diyaata nte ye le. Because niŋ ite pareeta, ite, i maŋ a je i la wo friend kaari a maŋ seneyaa, niŋ a pareeta a buka domoroo table booloo fita. A buka a fita. Niŋ i ye a je ite i la kuwo diyaata, nte ka kontaŋ, nte ŋa i kanu baake le. You know, i la ɲiŋ palaatoo taa baŋ. I ye a fo a ye ko, jiyo ke siijuloo kono, i ye a fo a ye ko, a dundi jaŋ, a dundi ɲiŋ siijuloo kono. A dundi jee, i ye a fo a ye ko, ɲiŋ sponge jampewo dii a la. Wo sponge jampewo i ye a dii a la, i ye a nene, i ye a fo a ye ko a kuu baŋ, a ye a kuu, i ye a fo a ye ko, voilà, ɲiŋ ne beteyaata, niŋ i ye domoroo ke niŋ i pareeta i ye a ke teŋ, i ye a moyi. Haa, niŋ n pareeta faŋ, niŋ n taata suwo kono Afrika, woto niŋ n taata dulaa doo to, i be a je niŋ moolu be domoroo la, niŋ i ye palaatoo kuu doroŋ, i be a je moolu be buloo kosi la le. Bulu kosoo ka dindiŋo kontaani ne. A nene wo ɲaama, i ye siloolu tandi a la. Hani i taamata, dindiŋo be a faŋ seneyandi noo la le. A taata futuwo la dulaa to, a niŋ seneyaa le ka taa. Hani a taata wandi koridaa kono, i niŋ a taata ɲoo la jee, ite buka kuu kotondoo miira i diŋo la karoo, because i ye a loŋ ko nte niŋ n na karabanjiyolu le ka taa. I diŋolu be kuwo doolu ke la, wo be i la profile o ɲiiɲandi la, a be a dadaa la, a be a seerandi la. Because niŋ a taata dulaa wo dulaa to luŋ taŋ yaa la, i be a je la niŋ a faŋo ka perform a faŋo ye. Hani a tara wolu ye a tiɲaa le, wolu be i diŋo la, i be i diŋo mankutoo je la, i be lafi la i diŋolu dadaa la. A ka muta le komi teacher miŋ wulita a taata moolu embarrass indirect. Puru ka muruŋ naŋ, wo le mu ka i karandi. Bari ali maŋ wo bee soto noo, ali be siiriŋ jaŋ. Domoroo le mu internet, social media banta ka kewolu batu. I niŋ kewolu be diyaamu la suutoo, tilibuloo, wulaaroo. I maŋ i diŋolu ɲaa soto. Buŋ kono be toliriŋ, dindiŋolu be tiɲaariŋ, kuluwo ti jee, kuluubaliyaa be jee. I be leesiriŋ. I lambata le fo labaŋo, i diŋolu ye minnu wuluu. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu, i be kewo miŋ faŋo ɲaa ɲiniŋ kaŋ. Suutoo i niŋ a be diyaamoo la, suutoo tili wulaaroo i niŋ a be diyaamoo la ka tiɲaa telefonoo to. Telephone sex ɲiŋ joŋomaa diyaamoolu. Wo kewo i be miŋ féliciter kaŋ wo ɲaama, pour a ye i futuu. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu, a be i divorce la le, ko ndoŋo ye i divorce ɲaameŋ. Bari i diŋolu be i divorce la, i be taa mintoo? I la life dii diŋolu la. Wo ye fisiyaa, i la life dii samba diŋolu la ɲiŋ social media kono jaŋ. I la life dii diŋolu la. Wo bota ite le bala. Niŋ a dadaata, a dadaata ite le ye. Niŋ a tiɲaata, a tiɲaata ite le ye. Niŋ a dadaata, a dadaata m bee le ye. Wo mu n na ɲiŋ society kumoolu le ti de. Wo mu n na ɲiŋ siiɲooyaa kuwolu le ti doroŋ. Muŋ na Gambia. Fo ntolu maŋ ke suŋolu ti, maŋ ke cagoolu ti, maŋ ke bandiyolu ti. I ka muŋ ne fo? Kaari diŋo lemu, kaari diŋo lemu. Bari niŋ n naa ke moo kende baalu ti, n ka kuraŋo dundi moolu la buŋolu kono, m bee diŋo lemu. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu, wo kewo te a je la ko i diŋo, a diŋo lemu de, a be a fo la i diŋo lemu. Anduŋ a bi taa a be i tu la jee. Bari i diŋo bi taa mintoo, a be i tu la jee. I la time-o fokkindi i diŋo la. A dadaa, niŋ a dadaata a ka ite le maakoyi. Niŋ a dadaata niŋ i kuuranta a be i ɲaa soto la. Niŋ a dadaata niŋ i deteta a be i bondi la jee. Niŋ a dadaata, niŋ a taata daa wo daa a be i kaŋo jaŋayandi la jee. Bari i ye a bula a tiɲaata i koto, i be busy-riŋ kee kenseŋolu nooma. I niŋ i be diyaamu la suutoo tili wulaaroo, i diŋolu be leesiriŋ buŋ kono jee. Niŋ i taata i la futuwo le baŋ naŋ, ko i baamaa la futuwo ka baŋ ɲaameŋ. I la futuwo banta. I be lafi la i diŋo ye taa futuu dulaa to, i ye ate fanaŋ feŋ ke, a ye seena, i te soŋ na wo la, i diŋolu fucking topatoo. Ali ka ɲiŋ ne ke, niŋ n diyaamuta ali ye taa sii dulaa to. Haa, somebody, a maŋ moolu respect. Wo le ye a sabu nte buka a jiibee. I ye a je le ali be a fo la n ye true talk, thank you very much. Ali be kumoo bee comment la jaŋ. Bari fo saama, ŋa i be kuwo fintindi na dulaa to. Misaali fee, i ye n muta wandi musoo le bala, woto ŋa wandi musoo le konomaa, woto n taata suuɲaaroo le la, woto misaali fee, i ye n deport le, ali tolu kiliŋo le bi naa a fo la. N ko nte buka, wo le ye a sabu, ɲiŋ hadamadiŋolu la ɲaamoo le ye a muta. N ka jumaa le too kumandi, n buka moo too kumandi. Imaamoolu ka diyaamu ɲaameŋ, n ka diyaamu wo le ɲaama. Kendeyaa lafita ŋa a kankulaa ɲaameŋ, n ka a kankulaa wo le ɲaama. Nte buka moo too fo. Bari n be tara la diyaamu kaŋ jaŋ, ali be kamfaariŋ, ali ka a fo n ye true talk. Niŋ n taata n kasaarata liŋ kiliŋ, ali maŋ Ala kanoo ke. Bari niŋ n kasaarata, atolu kiliŋo le bi naa a fo la, nte wo le ye a sabu n buka a tobo, nte buka a noo moyi noo. A bulata moolu le la. A ka bula moolu le la noo. Nte buka a lamoyi. Oh, because ŋa ɲiŋ tara le. Niŋ i dadaata m bee diŋo lemu, niŋ i tiɲaata i ko kaari diŋo lemu. Wo le bi jaŋ, ɲiŋ society n be karaŋ na a la le. So niŋ nte damage-ta any day, ali wo expect ko i bi naa ɲiŋ ne fo la nte ma. Billahi, i be wo le fo la. Ali be a moyi la dulaalu to i ka a fo. I ka a fo, bari ŋa n faŋ karafa Ala ma. Alamaa Ala ye n maakoyi tankoo la, suturoo, siimaa baa, jaata kendeyaa, n be kuu wo kuu to kulloo to banke, ate le be londiŋ. Ŋa n faŋ karafa a ma bee tu in and out. Bari ko 99 days is for the thief, one day is for the owner. Thank you. Moo ti jaŋ miŋ ye a loŋ ko daal i ka ate masiiba la. Tumandoo n se masiiba in the future. Bari niŋ n masiibata in the future, ŋa a miira Ala ko fo a se ɲiŋ jawoolu fanaŋ soorindi feŋ na, i be diyaamu la miŋ na. Bari wo te nte buruka la de. Hani n tiɲaata n se diyaamu. Because moo kendoolu le la kuwo ka diyaa nte ye, hani a tara nte maŋ kendeyaa. Moo kuluuriŋolu la kuwo le ka diyaa nte ye, hani a tara nte kuluubaliyaata le. Haa, bari ŋa a loŋ ne ko n na kuluubaliyaa n ka a samba daameŋ to, wo lemu bankoo la nafaa ti, koridaa la nafaa le ti, wandi diŋolu la nafaa, n ka n na kuluubaliyaa samba wo le to. Wo wandi moo miŋ ye a diŋolu wuluu, a be a diŋolu kuluu kaŋ. N be kafu la a kaŋ ne niŋ n na kuluubaliyaa ka a diŋolu dadaa. Niŋ hakkilimaa ti a be a loŋ na, niŋ hakkilimaa maa ti, a be a loŋ na ko ɲiŋ maŋ kuluu de. Bari a la kuluubaliyaa fanaŋ, ŋa a miira moo kendoolu bee suulata wo la le. Nte la kuluubaliyaa moo kendoolu le suulata a la. Haa, bari n be wo le ɲaama de, nte la kuluubaliyaa, niŋ nte kuluubaliyaata de, moo kendoolu le suulata a la. Wo moo kendoolu, wolu lemu imaamoolu ti, wolu lemu i baa niŋ i faa ti, niŋ a ye a tara kendeyaata le, aniŋ ite faŋo miŋ ka lamoyi, niŋ i kendeyaata le, n na kuluubaliyaa i suulata a la le. Puru ŋa loo i la kaabiiloo kaŋ, ŋa a taamandi jee. Kuluubaliyaa la siloolu siyaata le. Bari nte la kuluubaliyaa buka fayi. Niŋ i ye a je, dulaalu be tiɲaa la, moolu ka bori ɲoo la. Ɲiŋ ne ye a saabu, n buka diyaamu ɲoo ye. I ko n bee ŋa n deyi. Muŋ na m bee si ke footballer niŋ DJ ti baŋ? Aniŋ ɲiŋ businessmanoo ti baŋ? Doolu le taa business o, doolu le ke footballer ti, doolu le ke DJ ti, doolu le ke diyaamulaa ti, doolu le tara diinoo kono, doolu le tara politikoo kono. Moo wo moo be daameŋ to, Ala ye miŋ dii i la, wo le be i jani la, wo le be i dadaa la. N hakkiloo beteyaata, n neŋo beteyaata, ŋa kaŋo moyi, moolu ka n moyi miŋ na. Niŋ a diyaata n ye, ŋa a samba niŋ maraa la. Bari Ala ka fula fula naati. Seetaani la siloo lemu, aniŋ ate la siloo. Bulubaa lemu, maraa lemu, suutoo lemu, tiloo lemu, diboo lemu, fanoo lemu, ŋaajoo lemu, aniŋ tiliŋo lemu. So, Ala ye miŋ dii i la, i la arijanoo be wo le bala. Niŋ a diyaata n ye, ŋa taa ŋa moolu blackmail, ŋa moolu tiɲaa. Bari niŋ n be diyaamu kaŋ, i ko nte ŋa kumoo fo miŋ be diyaa la ite tuloo ye. Sambadiŋ nte wo ti de. Ali taa platform doolu to, ali taa ali wolu lamoyi. Miŋ diyaata n ye n be wo le fo la. Bari niŋ miŋ be diyaa la n ye n be a fo la, a be ke la dadaaroo le ti. Bari ali ka lafi moo, moolu ka kumoo fo miŋ be diyaa la alitolu tuloo ye. Ali baadimaalu ka diyaamu Samba Dee. Ali maŋ bee Solomon taa beŋo la, yiriwaa, siimaa, baa, jaata, kendeyaa, tankoo niŋ firiŋo. M be kuwo kuu to kulloo to banke. Mansa Tallaa, Ala be londiŋ, Alamaa, Ala ye n deemaa. M be daŋ na le jaŋ, insha Allah, saama m be muru la naŋ. Ali abaraka baake.